sesuatu yang lain. Nasaba kepemimpinan itu sudah ditakdirkan oleh Allah. Kita hanya melalui prosesnya. Narekko de tatarimai, engka pasenna Puang Allah Ta'ala. "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Aga naseng Puang Allah Ta'ala? Nigi-nigi tau de nasukkuruki pappedalleku, de nasabbara moloiwi abalae, dan tidak ridho terhadap takdirku, de natarimai anu pura upattentu. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? "Falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Suro iyatu tauwe massu okko saliwenna linoku. Aja nokko linoku monro. "Falyatlub rabban siwai." Suroi sappa puang nasompai, aja nanaiya nasompa. Aja kamma gara-gara pemilihan kepala desa, pemilihan anggota dewan, na dena to sewa ada, mattarima gaji tauwe, idi mapeddi isi. Iya. Tapi de to gaga koe. Yang terpilih kita dukung sama-sama. Iya. Pamega apa tu tau tuli mapeddi isi. Halal bihalal inilah sitongenna hakikatnya ingin menyatukan kita supaya narekko engka masalah itu dihilangkan, supaya magai silaturahmi tetap utuh. Nasaba iya ko sisala-salaki, maroa kampongnge tapi jauh dari berkah. Mabela pole ko barakkae. De to gaga tau sisala-sala koe. Engka toje tu macca. Nasa de toje tu sisala, Ustaz. De mi tu siattekang. Aga maderri pasisalai tauwe? Kenapa orang biasa berselisih? Kenapa orang biasa baku bombe? Aga, yang pertama karena mungkin ada kesombongan. Iya. Rata-rata kesombongan. Tania bangsanaku napakkoro. Wah, itu bahasane bellisi itu. Ketika dia disuruh sujud kepada Nabi Adam, aga naseng, yase ka naiya. Nah, makanya ko engka tau makkeda, lo melo dampa makkeda, tania bangsanaku. Wah, itu bahaya. Berarti ibellisi loppo naiya tu. Nah. Itu gaga koe. Makanya ko ciaki sisala magampang. Iya ko idi sala, ilo addampengi. Iya ko tauwe sala, taddampengi. Sisala kata ko makkiro. Perintah agama, wa'afina 'anin nas, addampengengi tau salae. Iya ko idi sala, ilo addampengi, selesai. Makkeda alena je sala, Ustaz, ya addampengi. Iya sala, loki melo addampeng. Selesai. Makkeda de, iyaro ko to mabbali bola make gawa je, nasaba nasisalaki. Manu'na menre bola, maccarepa-repa. Jambang nappa madde. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, iya ko menre i manu'na bali bolamu ko bolamu, de meto tu nabissa kaje. Pade dissengi. Iya ko jambang ko addetta nappa no, aja tabissai te manu'e, apa macaiki tu, addetta bawang na tabissai. Gurutta Kali Sidenreng. Iya. Apa iya ko tai manu'e tabissai, mannokoki kada manu'na bali bola jambang. Iya poko addetta tabissai, de tamacai, apa idi punna. Itu gurutta Ki Abdul Muin Yusuf. Makkomoro. Ide. Yang kedua, karena terputusnya silaturahmi. Tidak saling memberi. Makanya Nabitta, tetangga itu 40 rumah kiri kanan, depan belakang. Iya ko engka aga-aga inasu, nassu baunna, nimmaui bali bolata, namacinna manrei, na de tabawangi, madosaki. Oke? Mega ni masalah ko. Makkeda alena sala, Ustaz. Maneng kainga'na lao mimmau maneng aga-aga inasue. Artinya apa? Ketika ada sesuatu yang kita bikin, usahakan kita sedekahkan. Magai? Nasaba mabela pole lasae, pattola abala, sekaligus dia bisa menyembuhkan penyakit ketika kita punya penyakit. Iyanatu ampai iya ko engka aga-aga nanasu tauwe nabawangi, pasti liwe kanja'na yanre. Iya. Nabawangi sanggara loka, pocci loka. Iya tona mabolong. Boka pura napake mabbette bale, napake massanggara. Makkeda aga aje sanggara na kaleleanna, tapi ketika kita makan itu sungguh nikmat. Kenapa? Karena malaikat sejak dia mengangkat barang itu untuk sedekahkan, itu tidak pernah berhenti didoakan oleh para malaikat. Iyanaro yaseng barakka. Iya ko idi massanggara, maka kanja bate massanggara, tapi biasa-biasa mi anre. Magai? Karena tidak didoakan oleh malaikat. Maka orang yang sering berbagi dijauhkan dari penyakit. Makkeda Nabitta, "Dawu mardakum bis sadaqah." Buraiwi lasammu nasaba passidekka. Makana ko engka tau okko pallasangnge tau sekke itu. Aja gua tersinggung dulu. Nappai ko matanya apa titi? Iya. Kenapa sedekah itu penting? Magi ko to mabbali bola na penting engka gaga bawang. Iti orang falsafah Bugis itu kuat. Itu falsafahna Ogi itu luar biasa. Bahkan ada istilah itu, mali siparappe, rebba sipatokkong, malilu sipakainga. Kan itu. Iya, tapi ini yang hilang. Iya, makkokkoe mali sipacuru. Rebba silemma. Iya. Karena hilang. Tapi narekko engka tau sering bersedekah dengan tetangganya, masalah sebesar apapun itu dianggap biasa. Tapi narekko engka tau de nasilele bali bolana, maka titai, masalah kecil itu bisa menjadi besar. Iyanaro ampai passidakkai natola abalae. Iya. Mappangewangi bali bolata gara-gara caleg, gara-gara kepala desa, pappadaliangi todo. Menre gambara aku lo bolata, sisanna makanre pe deki gaga, makanya bali bola pesan. Coba. Orang tua dulu tidak seperti itu. Makanya melo iparewa sumange'na kampongnge, barakka'na agamata. Sarekkuammengngi tapakanjaki assiama-amatta, tannia massilessureng bawang, tapi bertetangga. Makanya saling berbagi. Aja tamangingi bawangnge gaga bali bolata. Makkeda makawa aja seke, Ustaz. Idi mitu limbalengi. Ah, engka memang totu yaseng mappedeceng, mappasiwala deceng, engka totu yaseng makkibua deceng. Iya ko mappasiwala deceng, makkeda al khair. Tapi iya ko makkibua deceng, makkeda ihsan. Sisala. Kega sa makkibua deceng, masekke i tauwe, mabassaki idi, iyana riaseng makkibua deceng. Iya ko mabassa i tauwe, nato mabassa to, mappasiwala deceng ni asenna. Iyampai isorongang otona, Pak, melo ke nalurekki. Iya. Jadi iya ko yasengnge mappedeceng, itulah ihsan dan itulah sifat yang paling dirindukan. Inti dari semua hakikat ibadah adalah ihsan, mappedeceng. Tania mappasiwala deceng. Iyanatu ampai meloki ga tama suruga, masagena lalengnge tola tama. Iki tama suruga. De ta antri, pada ko loki mappasa de naso pasa, tellu mo tajama naseng Nabitta. Nomoro siddi, otoki makkasiwiang ri wettu mamma-namana tinrona tauwe. Itu salat tahajud. Yang kedua, wala i deceng tau mappeja lokko riko. Nillau dongengngi te maja, tillau dongengngi salama. Napaujaki, tillau dongengngi salama. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja napodang. Bali bolata maccicil motoro, idi paleppai. Magai? De tullei. Oh, terlambat memang itama. Makkeda Nabitta, "Mau ka engkau masuk surga, yadkhulunal jannata salam." Magampang mo laleng tama surga. De muanteri, masuk surga dengan tersenyum. Seperti orang yang pergi pasar bukan hari pasar. Kegi-kegi memo tama. Semua pintu surga bisa terbuka. Iya moro tellu tajama. Wala i deceng tau mappeja lokko ridi. Bangun ibadah di saat semua orang tertidur. Yang ketiga, wajareng inrenna tau makkinreng aja ne tapodang. Bali bolata maccicil oto idi paleppai. Malajing. Oh. Maka moi kalala, Bu. Iya ko de tulle iyaro, engka mopa. Engka tau melo mewaki mappangewang, tisseng makkeda cocok ka. Manessai di cocok, tapi aja tappangewa, makkeda aja napakkowaniro. Tisseng kada saya yang benar, tapi untuk supaya de to sisala, to mammekko, maka orang itu akan dibangunkan istana di dalam surga. Makkeda wae marejjing itu, Ustaz. Iya, puji iya, nasa tuli mewa ka, namo sala ka ko mewa wa. Kata tau makkuatu. Ah, kalau mau pakai, ini masjid. Bersedekahlah di masjid. Makkeda Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi tau bangun masigi okko lino dengan karena Allah, maka ibangungengngi istana ki lalenna suruga. Namo de nassempajang. Iya. Namo de tassempajang ko massumbang muki okko masigi e, pasti engka istanata ko suruga. Pasti. Engka bolata, de ni tatama. Iya. Kan makkedami Nabitta, ibangungang istana ki lalenna suruga. De nakkeda patami suruga. Makanya bangungi masigi supaya engka bolata. Assempajanni supaya engka goncinna tappunna. Tapi iya ko rajin massempajang de nengka nassumbang, engka goncinna de konronna. Ustaz e biasa makkoro. De napaja maccarama, sumbang ko, sumbang ko, napa ustaz e maka sekke. Bede to nakko maneng. Iya. Sedekah, magai, iyaro passidekkae napancing dalle. Tidak ada orang fakir karena sedekah. Makanya di bulan ini, ini sudah masuk Zulqa'dah. Zulqa'dah kan, ini sudah 9 Zulqa'dah. Jadi taniana bulan Syawal, tapi tetap halal bihalal. Saya ada acara halal bihalal bulan depan itu tanggal 9 di Jakarta, di Taman Mini. Jadi itu juga keluarga, kerukunan keluarga Pinrang se-Indonesia. Jadi, depa baja selesai halal bihalal, mesa nadapi Idul Adha. Jadi, makanya upasengi bersedekahlah supaya magai barakka'na passidekkae, degaga tau masessa atuo-tuongeng linona. Dijauhkan dari masalah. Iya, kega passidekka, Ustaz? Na de' apa gaga dui? Weh, tidak. Iyasengnge passidekka. Namo mallala lao masigi itu passidekka to. Namo micawa-cawa cabberu ko padatta rupa tau passidekka to. Tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Makanya sininna gambar caleg itu micawa maneng. Aga taruntu gambar caleg mata musuh. Kenapa tersenyum? Karena sebenarnya senyuman adalah kesan pertama yang bisa menenangkan hatinya orang. Saya baru 3 hari yang lalu pulang dari Jepang. Iya, ko to siruntu to Jepang, de' bicara. Karena orang semua sibuk. Pada tau lari jokka. Pokok to mi tu kampung ta ko to jokka to dikajili-jiliki. Jadi ko to jokka kana to yewa cawaki kata iko ku Jepang de' gaga. To melo micawa ni, to melo mitaki. De' gaga. Makanya kita betul-betul umat Islam itu luar biasa. Kenapa Nabi mengatakan tersenyum itu? Karena itu bisa menenangkan hatinya orang. Iya. Jadi micawa-cawa cabberu, tapi aja betul micawa lain. Iya. Senyum utamanya kepada keluarga, kepada anak, itu penting. Pejabat ketika datang ke kantor, senyum. Karena senyum adalah hal yang pertama yang bisa menenangkan hatinya orang. Iya. Itu barakka. Nah, dari itu makkeda te, bessa payanu, makkeda aga nalekko nasadde, micawa-cawa ko to siruntu. Coba. Ini penting. Padahal hal sederhana. Kemudian, upasangi sedekah yang paling bagus yang istiqomah. Kega, setiap subuh. Assidekka subuh ki. Iyana subuh assidekka ki. Aja mona mega, namo ta 2000 mi yang penting rutin. Daripada 100.000 satu kali, oh, rugi ki. Maka daripada manrasa-rasa ki Pak Ustaz setiap hari, lebih baik satu kali saja. 50.000 langsung. Maka jasa, tapi rugi ki. Karena malaikat itu seperti komputer. Iya ko massidekka ki, nillau dong. Iya ko de' tassidekka, de' to nillau dong. Makanya ko tanggal 1 ki massumbang, tanggal 1 mi millau doang. Pura iyaro makkeda malaikat istirahat dulu, nanti tanggal 1 lagi baru berdoa. Makanya makkeda Nabitta amal yang paling disukai oleh Allah adalah amal yang istiqamah, wa in qalla, walaupun sedikit. Magi passidekka subuh na makanja ladde, Bu? Karena itu disaksikan dua kelompok malaikat. Malaikat penjaga malam dan malaikat penjaga siang itu ketemu di subuh hari. Nah, iyanatu ampai dua kelompok malaikat millau doang. Makanya usahakan sebelum matahari terbit, assidekka ki. Orang tua kita dulu itu sudah mengajarkan. Mega tuh, termasuk memberi minum kepada binatang. Iya tomatoatta riolo ko ele mappasolo wae supaya ayamnya bisa minum, anjingnya bisa minum. Itu sedekah. Makanya de' nengka namarejji pakkalinoanna. Iyopo makkokkoe, Pak, sangat susah kita dapatkan orang yang gemar bersedekah. Tapi okko ujellero insya Allah mabessa maneng tau. Karena saya lihat masjidnya luar biasa. Siap tahunnya masih kita. Baru? Oh ya, alhamdulillah. Oh, renovasi. Alhamdulillah. Luar biasa. Taroni masigitta, datang berjamaah ke masjid. Magai? Jalan kaki dari rumah dalam keadaan ada wudu, tidak batal wudu, kemudian masuk ke dalam masjid. Itu sama dengan pahala haji dan umrah satu kali. Jadi, iya ko meki majjenne, aja nako masigi e, okko ki bolata. Rugi ladde ki itu. Makanya Imam Malik, narekko rusak i jenne nako lalengnge, rewe pe malao bolana, nappa rewe lao masigi pe, rewe bolana majjenne. Usahakan tempat wudu masjid itu hanya ketika sudah sholat maghrib, kemudian kita tidak tinggalkan, kemudian batal wudu atau memperbarui wudu, nappa ipake ajjennekenna masigi. Usahakan ni ajjenne memang iya ko bolata. Kemudian kalau kita dalam keadaan ada wudu, kemudian berangkat, insya Allah didoakan oleh para malaikat. Aja na iyaro lalengnge to lallo to rewe. Makkeda waci dia pun milaleng ya bolaku. De' namarigaga, lewat sebelah kiri, baru lewat sebelah kanan. Makko matitu ko to mangantara to mate. Iyanatu namega tau salah paham. Nasaba de' nawedding pallao lisu tau matewe. Itu keliru memahami. Dianjurkan jangan jalanan yang kau lewati pergi, kau lewati pulang. Supaya banyak yang menjadi saksi. Iya. Apa semua tanah yang pernah kita injak itu akan menangis ketika kita wafatkan. Iya, itu barakahna. Dan tempat ini akan menjadi saksi, Pak. Itu luar biasa. Itu ampai ko to pura massempajang parellu na to melo massempajang sunna to lette cedde. Itu karena kelak menjadi saksi. Iya. Pede megai onroi-onroi makkasiwiang, maka itu akan mendoakan kita. Itu luar biasa. Nah, kemudian barakkana tu passidekkae napatennang atinna tauwe. Ipabelai pole masalah. Nah, magi nakennai musibah karena makkura passidekkang, tabbali otona. Mana sileppo toe, dallena bengkele e melo nala. Iya. Dallena bengkele, malo lisu lo dottore mapparessa, mapparessa de' gaga lasana tol pitu lima empat dia lelena. Lasa tau sekke ya tu. Dallena dottoro e. Apa de' tassidekkangi, engka memang to tu hakna tauwe. Tabberengi, iyako lebbi naparewakangi Puang Allah Ta'ala. Tidak pernah orang fakir karena sedekah. Makanya sedekah itu pancingan. Macawe tasi jadi. Biasa ki mameng? Biasa ki mameng, Bu? Ah, iyako mamengngi, tatari alati mengnge, iyaro alati untuk balewe atau untuk pammengnge? Oh, untuk balewe. Iya ko untuk balewe aja tatarimai, alati na bawang. Nama-namai gare. Naseng untuk balewe, mape tatarimai. Iya ko untuk balewe mi mappanre bale. Iya ko tatarimai berarti untuk pammengnge. Cuma ipancing mi nappa wedding yala. Jadi iya tu sininna passidakata tidak pernah untuk masjid, itu untuk kita. Tidak pernah untuk fakir miskin, itu untuk kita. Cuma okko mi ro ibawa nappa naparewakengngi Puang Allah Ta'ala. Pak makkeda alengnga ciddi nappa walekko 10. Nah, man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha. Tabahani. Aja tamakalli. Tapi iya tu passidakka matingka-tingka, engka passidakka wedding burai lasa. Kega? Passidakka tau melo e butuhkan, itu yang mengambil. Pekiaseng. Engka pangelo sumbangan. Yalengi goncing onro dita. Magai. Makkeda iye tabe, engka goncing onro diku idi nalo mala. Yo pui di tappa makkadaki, ya mana kuna cappu, Ustaz. Panrasaki. Itu yang paling berat. Tapi ketika orang mampu lakukan itu, pasti engka dalle yalengnge ko Puang Allah Ta'ala dan itu tidak pernah dia sangka-sangka. Iya ko de kada de ulle, Ustaz, maka rajin itu. Maka tau de namainga ko runtu idui. Kalau tidak bisa, pakai yang kedua. Ke hadis qudsi, maka de Puang Allah Ta'ala. Nigi-nigi atakku malenga de nabilangengnga nalenga, de to bilangengngi uparewakengngi. Iya ko massumbangi tappa messengi dita ko kantota. Di 100, di 50, di 10, di 20. Iya ko lalo celengangngi, aka pajjangi, tale silampa. Aja titai. Kemudian masukkan ke dalam celengan. Iyana riaseng, nigi-nigi atakku malenga, de nabilangengnga nalenga, de to bilangengngi uparewakengngi. Yopi di biasa maloli suli mai. Tette di 100 sorong pe mata. Nah, salah getteng. De tau nakoro. Makanya iya tu di 100 e siba di 1000 e pura mappangewang. Makkeda di 100 e kenro pole di 1000. Na pada-pada muki yakkibbu ko pabarre la naburu-buru manje to lelemu. Ita mani anasa idi kanja na leta makanja leppi-leppi te berarti ko nasang Allah malah maridi maneng je to lelemu. Na tadiana je tu warnamu. Na pada-pada muki yakkibbu makanja biasa makkeda di 1000 e makko memang je tu kasi iya apa tu liya je kema. Ga, kada isi di 100 e kenro memang ko pole. Usappa ko ko kantorna Pak Desa di uruntu ko. Iya. Sappa ko ko kantorna Pak Camat. Kega ko je pole, makkeda di 1000 e de metto kagaga ko tu. Nasa sappa ko ko kantorna Pak Bupati tadi toko. Kantorna anggota dewan de toko gaga, makkeda di 1000 e de metto kagaga ko tu. Nasa kenro je pale, nasa ko metto manje tu kasi pabelonye atau limon. Ko ma pabelu paje. Ko mati atau limon tu liya jaja katopa tu. Kade di 100 Allah mananna ladda kami tako tu bela. Makkeda di 100 tapi engka to onro di 100. De nengka uruntu ko. Makkeda di 100 kenro. Naseng ko celenganna masigi. Akkeda di 100, oh, iya engka mokka, tapi iya ko iya igatta di soroga pe mattama. Iya. Kadangkala kalau kita ingin sedekah, kita mengambil yang paling sedikit. Padahal rezeki Allah itu pasti dia menjamin kita. Itu kuncinya. Agalaki mabbere lako pada rupa tau. Insya Allah, malomo dan itulah yang tidak pernah dilupakan. De nengka nalupai. Jasa itu yang menyebabkan orang masuk surga, Pak. Bukan rezeki. Iya ko mega dalle ta 10 miliar dita, makkeda te tau mango. Tapi siddi mi juta tassidekkang itu luar biasa. Dan bersedekahlah di saat miskin. Aja tatajeng aleta sogi napa massidekka. De nulle kalai passidekkana tau kasi ko tau sogi. Tidak mampu. Majami ko to mello dos kasi-asi matteru. Magi, Pak? Karena saba ko engka dina tau kasi-asi 10 sebbu, nassumbangangi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Iya ko tau sogi na 1 miliar dina nappa isuro massidekkangi 50 persen, 500 pa juta nassumbangan apa pada. Iya ko isuro massumbang 500 juta mapeddi isi. Tapi iya ko 10 mi sebbu dita, tassumbangangi 5 sebbu berarti 50 persen. Tapi iya ko 1 miliar na 50 persen siaga, 500 pa juta. Maka sedekahnya orang miskin, orang kaya tidak bisa mengalahkan. Iya, makanya illodongi to kasi-asi matteru. Apa dena tulle massidakka makkoro ko sogiki. 50 persen, makanya agama melihat persen. Zakat itu tidak pernah berubah. 2,5 persen. 1 miliar dita, sakkana 2,5. 10 miliar dita, sakkana 2,5. 1 triliun dita, sakkana 2,5. Tidak pernah berubah di hadapan Allah 2,5. Iya ko 10 persen tabbereng, itu luar biasa. Narekko, apalagi ko 50, kalalo tau 5 sebbu mi dina, alamana bawan. Iya, tapi di saat itu Allah akan memberikan balasan yang luar biasa. Jaji aja tatajeng aleta sogi. Apalagi ko engka tau makkeda itu, ko iya sogi. Iya aja tamadappa. Makkeda Nabitta, "Man lam yaskur qalilan falam yaskur kasiran." Nigi-nigi tau de nasukuru cedde maladde pa ko megai. Iya ko masekke iko kasi-asi makeddi iko sogi. Dalle doccili. Aja na tamatappa. Aja tamatappa. Nangka tau makkeda iya to aku iya, aja bawang. Curita ni itu. Itu gaga koe. Hah? Terutama ro magala majjanci nappa de napapole. Iya. Caleg. Iya. Itu kaka caleg janciki. Hah? Alhamdulillah. Ina ka caleg massogo. Itu kaka. Kepala desa massogo itu kaka. Alhamdulillah. Ya piye ko ka massogo, de to tu namadosa. Ya talai, talai. Engka nalengi, talai. Itu madosa. Makkeda madosa, de namadosa. Degaga haddese'na makkeda madosa tau massogo sibawa tau sogo, degaga. Makkedani haddese'na rasi wal murtasi finnar, tau isogo sibawa tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Iya, makkedani arrasi wal murtasi finnar, tau isogo sibawa tau massogo pada-pada tama ranaka. De namadosa. Apa iya ko makkeda madosa wedding toba, makanya jaminannya itu langsung neraka. De to gaga koe? De ga mengaku. Kemudian saya wasiatkan, kalau ingin hidupnya tenang, meloki manyameng pakkalinotta, engka lima amalan jangan tinggalkan. Lima amalan. Jangan tinggalkan. Kalau untuk kekayaan dunia, itu dijamin oleh Allah dan Rasulnya. Pertama, ko kekayaan dunia, jangan tinggalkan sholat sunnah duha. Tapi minimal empat rakaat. Minimal. Biasa duha ta sianrakang? Dua. Pabbura wettu. Oh. Makkedai Nabitta, 160 potonganna leto'na watakkalewe, dari tangan itu ada potong-potongan. Itu pergelangan, pergelangan siku itu 160 potongan. Passidekkana dua rakaat sempajang sunna duha. Ka hak pakai mi to, tania hak milik. Aja takkeda docili engka mui, maderri ta de parengkalingai. Makanya hak pakai, napinrangemmi Puang Allah Ta'ala dega yappunnai. Aja tamaboro, makanya itu tidak bisa dirubah. Alis hak pakai, aja ni paleko menre. De to gaga koe? De gaga de nakko. Aja, nggak boleh. Makanya kenapa orang yang merubah alis, yang mencukur dan yang dicukur dan suami yang mencukur alis istrinya itu dapat sama bagian. Bahaya itu, Pak. Iya. Nah, sama kereta tuh jadi itu, Pak Ustaz. Pada ini kan Joda Akbar. Kalau ani napa napa leko men, oh iya India, keturunan Mongol, keturunan Arab. Makanya hidungnya tinggi, malebba linrona, lonjong mukanya, bulat matanya, alisnya tebal. Dan itu lari naik. Nasaba memang keturunan Arab setengah. Iyo po idi. Linro cedde, inga penya, pili mallibu, mata macika, bulu mata cedde. Ikellu nappai paleko menre, mata napada sampa bor motor kas. De nasikanangeng. Iya. De to gaga koe? Kecuali suami yang minta. Makkeda lakkaita ma upoji ladde wita janda okoro na maka tanre ni. Tapakko toni ro. Tapi lakkai aga tona tu. Iya. Ini penting saya wasiatkan. Makanya jangan, karena ini hak pakai, bukan hak milik. Maka syukuri pemberian Allah. Memperindah itu boleh, tapi merubah itu ndak boleh. Cilla natalengi untuk mempertebal, aja to sini kellu nappai tolai cilla. Awe. Onro tona roane kasi mega mapeddi ulu, mega masija maubang. Magai? Anninna natolai, bulu mata. Apa mula anti badai gangka anti tornado. Inga penya ibalo. Depi gaga skincare-na. Oe, wajuju cia cappu. Jilbab, jangan kata botting massaraga si. Botting bali bolana massaraga, botting sapisenna massaraga, taciceng maneng mi napake. Depa na baju-baju nasa makkedai matu tau tulia mana napake, padahal nangka nakada tau, ele demi makkeda. Makkuaga? Makkuaga, ngaku memang ni. Iya. Maka siaga tapake saragatta? Cico. Iya rone, Pak, jasana 5 taung de nengka natolai. Kalau rone jasana napake kawin, napake pabbotting anak. 22 taung napake jasana, makkunrai de namejai. Nangka si model, kasi mappamula ki apa bakal ngekualong. Jilbab bunuh diri asenna. Tatellu kota paniti napake. Dititi. Taddengi ero jilbab makero, ya situ malangga-langga. Taddengi malangga-langga, ya sabboe pole lalengi massu di mana. Nami cappu model, ero ade to liamo tu. Makanya ko mejoka, nale lipa'na, napake baju kosa'na, nasale paja sadda, nakapesa songko'na, selesai. Jalan. Iya makkunrai de' mejaji. Oh, nappai tempele, nappai. Pura si macammi, titi si makko. Cammi ni pole ro, macammi pole mori, nacammi pole banre. Runtu lamari, titi si makko. No, ko adenge runtu dan ricammi mabolo, titi si makko. Siduppai tayawa, naseng ita kena deto nakiri. Akkalima ni nacammi, nakkutana mo. Ya. Tapi ingat, syukuri pemberian Allah. Yang penting jangan dirubah, Bu. Karena kita kelak akan dimintai pertanggungjawaban. Silahkan berhias seindah mungkin di hadapan suami. Makanya wanita idaman itu tiga. Anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Apa lagi? Aja lalo nasi sede. Ya, ko gesit di kasur, nappai lolo di mana? Wah, itu bahaya. Iya. Penting saya sampaikan ini. Makanya, aja lalo tassekkekang ko lakkaita. Karena ada bahayanya itu. Iyatu orane ko menre syahwatna, sitengngami otakna makanre. Iya. Maderri taneme kilo galung, galu, galu, galu. Kilo kantoro, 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 kantoro. Nah, pasti engka masalah. Iya. Aja lalo. Kenapa banyak perceraian terjadi? Karena kadang wanita tidak memperhatikan itu. Makanya kenapa malaikat melaknat wanita yang menolak permintaan suaminya. Gara-gara itu. Dan wanita ketika ridho memberikan suaminya, kemudian suami merasa puas dan senang, dan suaminya ridho, maka balasannya itu sama dengan umrah satu kali ke tanah. Makanya matanre itu appalanna makkunrai ko berhubungan dengan suaminya, itu sama dengan umrah satu kali. Makanya di arone maccaki, takabbi beneta. Mekila umrah sayang. Itu penting. Tapi hati-hati, Bu. Saya baca di dalam beberapa penjelasan para ulama, ada di kitab-kitab hikmah, ada di kitab kesehatan, ada di kitab-kitab kajian para ulama. Penting saya sampaikan. Jangan berhubungan ketika salah satu pernah bermimpi berhubungan badan. Matinro kammaki tannippi berhubungan. Kemudian bangun dan melakukan hubungan secara langsung dengan pasangan tanpa diantarai dengan wudu. Nassabari istri kita hamil, maka dipastikan anaknya akan lahir dalam keadaan epilepsi. Dari situ anak kena penyakit ayam. Orang yang sudah bermimpi, ini penelitian Bapak Profesor Doktor Doktor Dadang Khawarij dalam buku Psikoterapi Al-Quran. Hati-hati. Yang paling bahaya juga melakukan hubungan dua kali yang tidak diantarai dengan wudu. Isamo masukna. Maddobolo. Antarailah dengan wudu. Kenapa? Kalau hubungan yang kedua menyebabkan istri hamil dan tidak diantarai dengan wudu, maka anaknya akan lahir dalam keadaan prematur. Di situ. Jangan berhubungan ketika istri mengantuk. Kenapa? Karena anaknya lama baru bisa bicara. Ya nengka anak 5 taung nani nantu lima kedangi anak atta lanro cakkaruddu ya tu. Itu kan apa ya? Banyak. Sekarang ini banyak, Pak. Ada beberapa jamaah saya itu yang sering membawa anaknya, makkedawe, "Pak Ustaz, 5 tahun ni, 6 ni tahun, na depa ni sama bicara." Langsung upoda kada lanro cakkaruddu. Kenapa Rasulullah menyuruh kita untuk berwudu? Karena wudu bisa menstabilkan orang supaya berhenti ngantuk. Iya na cakkaruddu na berhubungan, na takko berhubungan na monro dara, maka lama anak itu baru bisa bicara. Idongi, idongi, nasa tawarru-warrungi, keppe ulunna anakta, namo kompresor iwarrungang de tono. Magai, sijajiang memang istilahna tau panrita. Itu makanya tidak boleh ngantuk. Maliwasengi, pallasang anakta. Masola dan kita berhubungan, makuttu anakta. Terakhir kenapa deh? Itu harus dalam kondisi karena dia adalah ibadah. Makanya kita disunnahkan mestinya sholat sunat, disunnahkan berdoa. Tapi bagi yang belum punya keturunan atau sudah lama berkeluarga, ada beberapa hal yang dianjurkan oleh Nabi. Pertama, sedekahi tujuh orang miskin di hari Jumat, kau minta dia mendoakan kamu. Karena tujuh orang miskin yang berdoa di hari Jumat yang kau sedekahi, itu mengalahkan 40 orang alim. Makanya ko engka hajata, sappaki tau kasiasi, pitu, tasidakkaiwi ko Jumat. Tapi sedekahnya dua unsur, unsur makanan dengan unsur uang. Jadi ko taliseri misalnya makkeda minyak goreng, kemudian kasih amplop mungkin isinya 10.000. Nappa talengi ero tau kasiasi, tasidakkai, nappa tapurang hajata. Tujuh orang itu kita sedekah. Tasuro millau doang, itu mengalahkan 40 orang alim, kata Nabi. Itu bisa membuka sesuatu yang susah untuk ditembus. Biasa mo tajama. De manengka. Engka mo tau kasiasi ko, tania tau perri, tau kasiasi. Pak sisala tu tau perri, tau kasiasi. Yasengnge tau kasiasi de memang to gaga kasi agaganna. Yasengnge tau perri engka motoro'na melo mangoto. Iyanatu tuli makkibua surat keterangan kurang mampu. Penno kantoro desa. Iya nengka si bantuan, engka si bulla matanna. Nih, mabbulawa lo tarima BLT. Tania tau kasi-asi tu, tau perri ni. Iya cappu ko kampung iya tu. Makanya bantuan tidak pernah cukup. Sebab tau perri, engkau tau nacidi, mepagennai dua. Nasaba maperri-perri sedding padahal makai kagagang. Deto gaga koe. Maega. Ambo dareke. Iya. Iya nalasai uluna pemerintah, Pak. Cia cappu tau kasi-asi. Makkibua surat keterangan kurang mampu, penno kantor camat. De na kasi bantu, engka kasi padahal engka tau mariawai na alena, tapi dia yang mendapatkan. Kenapa? Tau perri. Dari situlah kenapa orang yang membayar zakat itu ata antarkan supaya kau melihat keadaannya. Loko imite bolana, weh, makko apa le'na? Talingi agaga, magai. Zakat itu sampah, maka buanglah jauh ke tempat orang yang berhak menerima. Aja na tau musuro lo male ko bola. Itu zakat. Mappasu sakka mana moto koe? Sakka, wakka, sekke, rekka. Cawe katu. Aga penghasilan na tekko, Pak? Nelayan. Oh. Tambak. Nah, kalau tambak setiap panen itu dikeluarkan. Iya. Kalau bisa setiap panen dikeluarkan, setiap panen dikeluarkan. Mapacci pi nappa tapassu 2,5%. Itu nasiaga. Dua misi tengah. Ya, ko 10 juta, berarti 250 sebbu. Ini nasiaga cedde mi je. Idi mi tuli maddareke, maddareke. Iya. Bahayana tu ko sakka idi namassu. Sebab magai akan dibakar dari kemudian. Tapi kata to macca, engka ulawenna, iya na melo genna satu nisab 85 kilo, 85 gram, melo genna sitaung, nabalu i 5 gram. Uleng siddi nabalu 5 gram. Iya natu uleng dua nalisi pemeng. Asa ya genna si. Iya na melo si nadapi sitaung, nasa balu si supaya kurang. Nabalu si, genna siuleng nali pemeng. Iya, iya to make itu, Pak, deni tunu. Deni tunu, nasaba deni tunu kan wajib sakka, Pak, nabalu. Iya matu ko suri munri ipatamani okko darongnge, nappa itunu darongnge. Jangan sekali-kali mengakali zakat. Iya. Apa iya tu ibu e bahaya to, Pak, ko yalenni di madari cani pasu. Makanya bapak-bapak e, tareke memang iko ke penghasilatta, pura pi talaga sakka nanapa taleng bedeta. Apa idi makkunrai ko yalengi di, tapakanjaki parengkalingatta. Iya ko makkeda lakkaita, "Ma, engka ditale," pabbere iya tu. Silahkan belanjakan, ndak usah minta izin. Iya ko makkeda lakkaita, "Ma, engka ditatare," berarti amanah itu, tidak boleh dibelanjakan tanpa minta izin kepada suami. Aga nasa lakkaita ko nalengi di? Negaga? Idi bapak-bapak ko talengi di beneta aja takkeda, engka ditale. Iya ko amanah, engka ditataro. Itu tidak boleh dibelanjakan. Dena wedding. Iya. Ko engka meto tu makkunrai. Yalenni di pada cappu di, jangan. Mesti dikasih tahu, engka ditale atau engka ditataro. Ya ko makkeda tale, ambil, silahkan belanjakan, ndak usah minta izin. Tapi ya ko makkeda engka ditataro berarti itu amanah. Mesti disimpan. Ya ko melo ipake lakkaita dia akan minta. Itu kuncinya. Aga baca buku nalengi di lakkaita. Alhamdulillah. Ala, ala fi kulli hal ma razaqtana. Tabo moli mana lakkaita ko nalengi di? Makunru memang. Wanita itu dianjurkan mengantar suaminya ketika mau berangkat. Salaman, cium tangannya. Ada doa yang bagus dibaca, "Wa alqaitu alaika mahabbatan minni walitusna ala aini." Yaitu nabaca Nabi Adam waktu nabunga siruntu Hawa ko Jabal Rahmah. Itu terdapat dalam Quran surah Taha akhir ayat 39. Apa lagi? Ya ko iya tu nabaca makkunraie, de nakakita-kita lakkainna ko jokkai. Iya. Tapakanjaki je padonga, tetapi mega to tu makkunrai salah dong. Sui pajokka ladde kasi lakkaiku, pota ponrong, kasi boleh lakkaiku aja nakalolo, nakenna staro monro. Iya, sudah bilang doang. Ada aja nakajokka-jokka, nakenna staro. Gak memang suruh kok. Mega tu salah dong, apalagi tiang banyak kalau mau ke tanah suci. Puang aja tale taro-taro tak pole sapui Baitullah. Sisenna pole Makkah, maka de malakul maut anatta no, pole no sapui Baitullah. Makanya mestinya, "Ya Allah, berikan aku rezeki untuk menziarahi dua kota suci." Saya kasih amalan. Saya amalkan ini, Pak Bu, alhamdulillah berkahnya. Saya ambil dari beberapa ulama, bahkan pernah dengarkan ceramahnya Guru Kiai Haji Maimun Subair. Kalau mau melaksanakan ibadah haji dan umrah, diberikan rezeki, saya kasih tahu. Di sujud terakhir dalam sholat. Baca sholawat setelah membaca Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, baca sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baru baca, "Allahumma rzuqni ziyaratal haramain," tiga kali. Saya ulang, baca, "Allahumma rzuqni ziyaratal haramain," tiga kali. Saya sering tes-tes doa ini. Tapi saya tidak baca. Cuma sering tes-tes. Kalau saya amalkan barang satu minggu, itu ada yang tawarkan. Alhamdulillah, saya hitung-hitung kemarin, sudah ada 10 yang tawarkan hadiah umrah gratis. Bahkan ada yang dari Kalimantan tawarkan haji furoda. Saya tidak terima. Ditawarkan umrah gratis. Bahkan dia mengatakan, "Suami istri, Pak Ustaz, berangkat, nanti kami yang tanggung semua." Itu saya tes-tes doa ini. Itu luar biasanya. Makanya saya ijazahkan, amalkan itu, Pak. Sudah hafal? Belum? Awe. Tapala'mu bacana sujud e? De' to tapalai? Waseng de' tapalai, mate bawani. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kemudian baca, "Allahumma rzuqni ziyaratal haramain." Tapalai? "Allahumma rzuqni ziyaratal haramain." Itu penting. Saya ijazahkan, diamalkan doa ini. Saya sering diberi hadiah, tapi saya tidak berangkat. Karena saya berharap semoga waktu kelak nanti Rasulullah yang mengundang kita datang. Insya Allah, amalkan itu. Itu luar biasa. Kiai Haji Maimun Zubair mengajarkan. Bahkan ada yang membaca sampai tujuh kali. Di sholat apa, Pak Ustaz? Bagusnya di sholat sunnah, tapi boleh dipakai di sholat fardu. Cuma ko mancaji imangnge aja tosi natuli ro palampe. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. More ni makmum tai monri depa natokkong. Iya. Imam itu afdalnya bacaannya dipendekkan. Jangan panjang. Makanya ko meloki yasengnge rahmatan lil alamin, cidi mi kuncina. Rahmatan lil alamin itu aja tasussai padatta rupa tau. Iyanatu rahmatan lil alamin. Imang aja tasussai makmutta. Maka lampe bacana lago-lago cia roko. Eko massempajang cadidi maka ponco bacana. Sana mancaji imang maka lampe bacana. Nah, iya. Imam. Idi makmungnge aja to tasussai makmutta, imatta, nappai tellu ayat nabaca tuli makkedani, "Ahem. Ahem." Bettuanna roko no. Makmum kunru to iya tu. Iya. Iya. Tetangga aja tasussai bali bolata. Tapi saya ingin wasiatkan tadi. Ini yang pertama tadi mengatakan sholat sunat duha. Yang kedua, jangan tinggalkan membaca suratul Waqiah. Idza waqa'atil waqiah. Satu kali saja dalam 24 jam. Kega wettu makanja ibaca, sebaiknya dibaca sesudah sholat isya atau sesudah sholat subuh. Ko antara maghrib dengan isya, kalau saya jangan ki mengaji, assempajangi okkoro. Di situ ada sholat enam rakaat, di sholat sebut sholat sunnah awwabin. Pangupuna sembarang. Ya, tapura massempajang sunna mangaribi, monrinna mangaribi, akkaddeni massempajang sunna enam rakaat. Niatnya awwabin, disebut juga sholat sunat taubat. Makanya Nabitta, siapa yang mengerjakan sholat yang enam rakaat ini antara maghrib dengan isya, itu setara kalau dia sholat 12 tahun lamanya. Dan diampuni dosanya selama 80 tahun. Makanya ko mangaji ki, rogi ki, nasaba namo tabaca 10 gesok, bahkan menghatamkan 30 juz, tidak setara dengan sholat enam rakaat di waktu itu. Makanya ko puraki massempajang mangaribi, ko iya aja yuk tangaji. Assempajang sunat, namanya sholat sunat awwabin. Aga niatna? Usolli sunat sholatul awwabin rakaataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Di semua besar Ustaz kali, wakattai massempajang sunat awwabin dua rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Rakaat berikutnya, selesai dua rakaat, aga pesinana? Akkadaban, pada-pada miro nak yoloi Puang. Allahu Akbar. Makunru ladda tongangi ko dia disang. Iya. Ini sholat sunat awwabin. Kenapa disebut sholat sunat awwabin? Karena kita kembali setelah mengerjakan pekerjaan dunia. Sitongenna engka baca tu makanja ladda ibaca, Bu. Ko melo ilabu matanna essoe. Narekko macellai matanna essoe sekitar 7 menit, baca empat surah. Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Pada tu wae bosie dalle e nasa tau panrita. De napettu dalle e nalengi Puang Allah Ta'ala. Tapalai mo iro, ditapalai. Aja tapalai, ko ditapalai cukup baca di Al-Quran. Surah ke-91 itu Wasyams. Surah 92 Wallail. Surah ke-100 berapa? Qul a'udzu birabbil falaq, 113 dan 114 qul a'udzu birabbin nas. Tapalami dua itu? Nah, 2 menit baca. Iya, wasyams tapala, tapi aja tapala yolo, aja na wallail jolo. Wasyams, wallail, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Itu pada wae bosie dalle. Tapi melo pi labu matanna essoe. Sekitar 7 menit sebelum masuk waktu maghrib. Makanya kalau imam, pegawai sara, petugas sara sudah tiba di masjid, alaki jo korang, tabaca iyaro. Sedapat mungkin namo tapala, tapakeangi korang. Apa iya ko mangaji ki, titamui iya tu korangnge, de nabuta matatta. Itu barakka'na korang. Itu namo tu pakkapala korangnge ko mitai Al-Quran itu, insya Allah tidak buta matanya. Iya ko mangaji ki nakaburu pakkitatta, aja mo takkacamata. Tasappurui matatta, tabacangi salawat, tillau ko Puang Allah Ta'ala supaya naparewakangi pakkitatta supaya bisa membaca Al-Quran dengan sempurna. Pasti dia kembalikan nikmatnya. Mega idi nakaburu mata, tappa malani kacamata. Aja tillaui. Maka doa marajing apa, Ustaz? Ada kuncinya. Ya ko majjenne ki, ajulu mata ki, aja tatutui matatta. Bacangi salawat, insya Allah. De na berubah pakkita itu. Aja tatutui matatta ko majjulu mata ki. Maka marajing mo, Ustaz? Ya ko bangi tauwe. Nabaca asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pasitumpui dua kanuku indo limatta. Napa tabaca? Marhaban bika ya habibi qurrata aini ya Rasulullah. Timau yokko ingatta nappa tasusung ko matatta katellu. De na buta matanna itu tenna lisu lori pammasena Puang Allah Ta'ala. Iya tu ibaca ko ciaki makkacamata. Tapalani? De mopa? Ah, iya ko de mopa tapalai, iya ko mattangangi mangaji, tapi mangaji pi baca korangi. Na engka ayat iruntu, nadapi Samiun Basir. Tapalenna i dua indo limatta koro kalimat Sami dan kalimat Basir. Nappa tapatama ko langit-langit e, nappa tasussung ko matatta tabacangi salawa siba la haula wala quwata illa billah. Tagetteng lettu ko dodo cili temonri. Tenrai. Tabaca la haula wala quwata illa billah. De nabuta iyatu tau, de tona mataru-taru nalisu lao ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu untuk menjaga dua nikmat Allah. Iya ko demo patullei, pakai yang keempat. Loki toko kacamata mengukur. Iya. Itu kuncinya. Tapi bagi orang tuaku yang sudah umur agak lanjut, saya wasiatkan ada satu surah jangan tinggalkan. Suratul Mulk, Tabaraka. Tabacai paling bagus sesudah sholat Isya atau sesudah sholat subuh atau di waktu tengah malam atau sebelum subuh. De naburu watakkalena tauwe narekko naamalkan Suratul Mulk setiap malam. Jasadnya akan utuh. Maka wede apa boleh ya itu, Ustaz? Itu makanya Suratul Mulk disebut surah Al-Munjiah. Perisai dari azab kubur. Ya, ko de tulle nasaba kesibukan mareppaki, ada satu kuncinya. Baca basmalah 100 kali setiap sudah sholat subuh. Akkasiratu, nappa tillau barakkana. Degaga agaga manre watakkalena te ko laleng kuburu narekko naamalkangi basmalah itu. Maka de mopa ulle, mama, aga nape ulle. Qul huwallahu nape akka 10. Maka de Nabitta, siapa yang membaca surah Al-Ikhlas 10 kali di waktu pagi, maka Allah akan membangunkan istana di dalam surga. Magampang ero di. Iya, masuki pole masigi, tabacani qul huwallahu. Tapi engka kuncinna. Iya ko dalle, kuncinna lima. Aja tasalai masigi e ko mapettang mopi. Salama depa napita tanae aja tarewa. Makanya nanti keluar ketika tanah kelihatan. Aga barakka, de namasussa pakkalinongnge sappa. Iya nengka tau mapettang mopi nalo sappa dalle, titai, masussa to tu pakkalinonna. Yang kedua, iya ko manreki aja naliweng limata majeppu. Iya. Biasa loro. Engka manu kiolo, engka manu koro, maliweng limanna. Pada eskavator e. Magai, iya ko engka tau mala gaga naliu maliweng mabela, magai. De napole dalle narekko de naurusu. Tapi iya ko kue mi yolona nala tauwe murusukangi dalle. Iyanatu disunnahkan tidak melangkahi makanan. Magai, Bu? Makanya orang Bugis napakeangi baki supaya weddingi putara. Saya sudah 1 jam lebih ceramah ini. Aide, iya nama takko utuh, ku manasi sijanni. Kemudian, saya wasiatkan itu tadi. Kemudian yang ketiga, ada hal yang tidak boleh kita tinggalkan, Bu. Yang paling pokok tadi adalah sedekah, namo anre mi yassidekkang. Kega, iyanatu ampai tomatoatta riolo engka istilahnya kalau ada itu mula balu. Pabbalu-balu, bunga tarale balu-baluna tappa nala sebagian dari situ dia sedekahkan. Iyana riaseng mula balu. Iyopi diasengi mula balu, irakko otai napa yasillekeng. Tassille to dalle'na. Makanya itu Nabi Ibrahim, de nanre agaga ku palennakeng ko benena narekko de nassidekkangi, de nolli tau untuk sibawangi manre. Aga barakkana, de nanre api 40 hari 40 malam dibakar, dia tidak terbakar. Iyanatu ampai nengka tau tuli massidekkamo, de nanre api bolana. Apalagi ada tim hadrah, di sini tinggal ya, Pak. Saya wasiatkan, saya dapatkan di dalam salah satu kitab, siapa yang membaca Maulidul Barzanji satu kali saja di rumahnya dalam 1 tahun, maka rumah itu tidak akan terbakar selama 1 tahun. Iya ko nonroi te mabbarasanji ko tu bolae namo cicami sitaung, dalam 1 tahun itu tidak akan terbakar. Tu barakka'na barasanji. Karena salawatan. Makanya napasang memang Nabitta, tidak sempurna iman seseorang kecuali dia lebih mencintai aku daripada yang lainnya. Makanya tomatoatta riolo ko melli oto, mabbarasanji jo napa napake. Nasaba dia mendahulukan cintanya kepada Rasulullah. Lette bola barui, mabbarasanji jolo, nappa nonroi bolana. Iya, botting paru, mabbarasanji. Aga tugasna botting paru e? Massiara kuburu. Supaya paringerrangi mate tu tauwe. Yang kedua, ziarahi makam para wali. Kau minta berkahnya supaya anak-anakmu bisa menjadi seorang wali. Makanya tu ampai tomatoatta riolo macca, mepi ramalan apa botting. Mepi ramalan, siminggu melo tama ramalan apa mappabotting. Nasaba ko purai buka, belum makan, hanya minum air putih kemudian berhubungan dengan pasangannya, natakko monro dare tu makkunrai, anaknya itu bisa menjadi seorang ulama. Itu barakka'na itu, Pak. Iyana riaseng buka arak. Tapi dena cocok ko imang. Nasapa itu ko masigi. Reke si lopu imang tadi. Karena itu belum makan. Pas selesai minum air putih sebelum makan apa-apa di bulan Ramadan setelah berbuka langsung berhubungan dengan pasangan. Narekko takko itu nasabari makkunrai natampu, maka anaknya bisa menjadi seorang ulama. Itu bisa kita buka di kitab Ihya Ulumuddin. Itu barakka. Laba ni. Sabaraki. Yang terakhir saya wasiatkan, ini yang paling pokok juga. Tadi makkadaka aja, ada beberapa larangan itu di kitabnya Imam Zarnuji. Jangan